Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, berngi enda si benaken me berngi si pemena pekan doa i bas tahun 2020 enda. E maka si benaken kebaktin pekan doanta i bas berngi si pemena enda ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 348, siendeken ayat 1 saja. Ersembah pelung i bas doni enda, edesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah em pedah kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Kebaktin pekan doa berngi si pemena enda lit i bas gelar Dibata Bapa si tetap ncukupken keperlundu guna ndalanken si sentudu ras sura-surana. I bas gelar Jesus Kristus si jadi usihen i bas ndalanken peraten Dibata. I bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kam erguna man kalak si deban. Perkuah ate ras dame i bas Dibata nari, kekelengen Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia nemani kam kerina gelah genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Tuhan, pertoton kalak si peteruk bana ibegikenndu kam, ipetetap kam ukurna. Masmur 10 ayat 17. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 354, siendeken ayat 1 saja. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanndu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken kerina kiniulinndu si bage belinna i bas kegeluhen kami. La lit Dibata si bage bagi Kam ulina i babo doni enda. Megah akap kami banci nandai Kam erkiteken enggo leben Kam reh guna ndahi kami kalak si perdosa enda. E maka mari radu ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 368. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken kerina si i bas kami rehna i bas Kam nari kap. Jabu kami, buaten kami lit, sangkep nggeluh kami, sebalengen kembeh kami, teman sada kiniteken kami, teman sada kuta kami, teman sada bangsa ras negara kami, kerina enda bekas pasu-pasuNdu man kami. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu, sabap kalak si nembah bandu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken iajariNdu wari ape berngi enda guna banci muat bagin i bas ndube muji Kam, ras ertoto nandangi kerina kalak si deban. I bas sura-suraNdu kami banci jadi teman man bana arah pertoton kami, subuk kalak si ndeher ntah si ndauh i bas kami nari. Amin. Mari sipesikap pusuhta ras perukurenta guna megiken Kata Dibata. Ras kita rende nomor 345, siendeken ayat 1 saja. Enggo kami sikap ndengkeh kataNdu, Tuhan, ngganalah. Enggo kami sikap megi kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Sehken kataNdu man kami nin arah kemahenNdu. Sehken pedahndu man kami kin arah kemahenNdu. Sope langa sidengkehken Kata Dibata, sipesikap pusuhta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas kursi kinirajan Surga, i bas berngi si pemena, i bas kami ngikuti pekan doa i bas wari enda, Tuhan. Igejapken kami lias ras perkuah ateNdu tetap nemani kami. E maka Tuhan, i bas berngi enda pe, tole ate kami guna iatankenNdu i bas ndengkehken kataNdu. E maka Tuhan, sampati kemahenNdu, gelahna banci kataNdu seh man kami kerina, dingen banci jadi penambahen kiniteken kami dingen pengarapen kami man baNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami mindo penampat man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas wari enda ibuat i bas kitab 1 Timotius 2 ayat 1. Kitab 1 Timotius 2 ayat 1 katana bagenda man banta kerina. Kebaktin i bas perpulungen. Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Seh jenda pengogen Kata Dibata man banta perpulungen Tuhan. Tema si seh man banta i bas paksa enda e mekapken sehkenlah pertoton sapaat. Sehkenlah pertoton sapaat. Mejuah-juah man bandu kerina, anak-anak Tuhan, tentuna kerina kam lit i bas mejuah-juah. Perpulungen kekelengen Tuhan, ketika kita mendengar ntah pe ketika ngerana kerna Timotius, tentu si terlintas lebe bas benakta, makana si inget ia sekalak si nguda denga. Ia sekalak si nguda denga, si ipersiapkan dan memimpin, si memimpin perpulungen si mbelin i Epesus. Ia sekalak keturunen campuren, nandena kalak Jahudi, janah bapana kalak Junani. Timotius enda jadi teman ras nampati Rasul Paulus guna mberitaken Berita Si Meriah ku ja Rasul Paulus, khususna i bas kerina pelayanan-pelayanan Rasul Paulus, bage pe i bas setiap dampar kegeluhen Rasul Paulus ia hadir i bas paksa si e. Perpulungen kekelengen Tuhan, Paulus mbereken peringeten arah renungenta bas wari enda. Paulus mbereken peringeten man Timotius selaku persuruhen Dibata guna mampu menjadi persuruhen Tuhan si tuhu-tuhu. Kai persinget Rasul Paulus i jenda? Gelahna banci min petetap ukur Timotius, bage pe nehken gegeh, bage pe kebijaksanaan i bas ngaloken si terjadi, e me pengajaren si papak tupung paksa si nahan arah kalak, ntah pe arah pihak si la ertanggung jawab. E makana satu perbeben si mesangat ketika Rasul Paulus nguda denga i Epesus, makana ia mendapatkan suatu perbeben e mekapken menghadapi kalak-kalak si mbereken pengajaren-pengajaren si papak. Adina sinen i bas si enda, apa pesan, kai si harus ilakuken pertama lebe nina Rasul Paulus? Itu kata perlebe nina, perlebe, tidak ada yang lain. Perlebe isehken Rasul Paulus man Timotius makana harus kam i bas pertoton. Jadi harus ertoto. Adina sinen secara umum ia ertoto enda harus nina ngerana kerna pertoton, mungkin secara umum kita telah menjadi pelakunya. Aku ras kam pe enggo rusur ertoto me bage. E makana kita menjadi pelaku dan kita rusur enggo ertoto guna dirinta. Jadi ketika lit pemindonta, lit kerna sura-suranta man Dibata, e makana kita ngerana man Tuhan melalui pertotonta. Bage pe kerna kai si enggo si mesikel kal kita yang mungkin paksa e la banci ditunda. Adina lit kap do pemindon, ia totoken kal ateku ku gereja, timai ka wari Mingguna, e labo permohonen ntah pe labo pemindon e ikataken i bas renungenta enda. E maka pertoton ras pengataken bujur itu yang ikataken Rasul Paulus man Timotius. Pertoton ras pengataken bujur merupaken sada pengarapen si mbelin nandangi si meganjangna. Bage pe kerna sura-sura rikutken pe pengataken bujur e, e mekapken respon ekspresi adina kita ngataken bujur man kalak uga tehndu. Kita ngataken bujur man kalak makana kita cirem, meriah ukurta, adina kai si niarapken kita e seh. Tapi ketika kita kecewa, nandangi kalak si deban la terciremken kita. Tapi lit nge piga-piga di antara kita ketika la pe kap cocok kalak si deban, makana cirem ia ngataken bujur, bage pe kira-kira. Tapi i jenda si imaksud pengataken bujur e, makana ekspresi, respon atas kai si enggo itotokenna e, akapna terjawab dengan kinitekenna, iakapna makana enggo terjawab, sehingga lit pengataken bujur man si merekensa ndai. Selaku kalak si erkiniteken perpulungen kekelengen Tuhan, bukan saja ketika kita berdoa dan sudah Tuhan mengabulkannya, je kita ngenca ngasup ngataken bujur man Tuhan. Salah sada kelebihen kalak Kristen, bicara lenga pe kai si ipindoken, apa yang menjadi permohonan kita belum dicapai, belum tercapai, ngasup kita ngataken bujur man Kepeken persinget Rasul Paulus enda la ngenca man Timotius enda la ngenca terjeng ku permohonen, la ngenca terjeng pertoton ras pengataken bujur, tapi pe lebih dari itu, e mekapken sehken sapaatndu nina. Pertoton syafaat bagi si eteh ertina e mekapken notoken kalak si deban, peduli terhadap orang lain, notoken kerna kiniulin kalak si deban, uga makana banci malem atena, uga makana ia terlepas arah perbebenna, pertoton syafaat. Kita ini hanya sebagai perantara. I bas kita ngelakoken pertoton syafaat perpulungen kekelengen Tuhan. Kita berdoa untuk orang lain. Kita berdoa untuk kepentingan kalak si deban. E maka kita ini adalah sebagai perantara ning kami ndai antara kalak si man totonken ndai man Dibata. Sebagai perantara. E makana ketika kita dipercayakan guna bersyafaat man Dibata untuk orang lain, bersyukurlah karena kita diberikan kepercayaan untuk notoken kalak si deban. Perpulungen kekelengen Tuhan, adina sinen doa syafaat enda, makana enda biasanya terjadi di kebaktian-kebaktian. Seh waktuna enggo isusun secara sedemikian rupa poin-poinna, seh poin pertoton syafaat. Oh, i je waktuna kita berdoa syafaat, kita notoken kalak si deban lit topik-topikna. Kadang-kadang lit i je sakit, kadang-kadang lit si ermeriah ukur, kadang-kadang si mindo gelahna ia sehat-sehat, kadang-kadang si mindo gelahna banci ia jumpa-jumpa. Melala i je erbage-bage bas pertoton syafaat enda, bahkan mungkin orang yang kita tidak kenal sekalipun, bahkan mungkin musuh kita sekalipun, adina ibereken kita berdoa syafaat untuk dia, meriahlah ukurta. E makana tole ikataken arah pertoton syafaat enda, waktunya cukup panjang. Gedang kal rusur pertoton syafaat. E maka i bas kebaktin-kebaktin la jarang perpulungen Tuhan jungut-jungut, gedang saking pertoton syafaat pandita ndai. Gedang saking pertoton syafaat pertua ndai. E makana terjadi kebosanan, bahkan mungkin ngantuk, bahkan mungkin ketiduran. Harapan kami, kam jemaat Ujung Serdang, ketika berdoa syafaat la lit tunduh bage. E makana i bas enda pertoton syafaat enda, ketika kita peduli, ketika kita i je erbahan pertoton syafaat guna kiniulin kalak si deban, e merupaken sada ciri bahwa selaku kalak si erkiniteken dia berdoa bukan untuk dirinya saja. Dibata mengajarkan kita, kita hidup i babo doni enda sebagai makhluk sosial, e makana i bas enda kita bukan berdoa untuk diri kita saja, tetapi kita harus juga berdoa untuk orang lain, gelahna banci ialokenna kerna kai si harusna idankenna. Perpulungen kekelengen Tuhan, adina ngenehen kerna pertoton syafaat enda, tentu lanai asing situhuna man banta. Jadi penungkunen man banta kerina perpulungen Tuhan. Apakah kam pernah ertoto terhadap orang lain man Tuhan? Enda jadi perenungen. Ntah kin rusur kam enggo ertoto nandangi sayandu? Ntah kin kam rusur ertoto enggo nandangi kerna kiniulin kalak si deban? Tetanggandu, anak jabundu, ras si deban-si debanna. Erkiteken pertoton syafaat enda guna kiniulin kalak si deban. Arah pekan doanta i bas wari enda, amin pe i bas rumahta masing-masing atau dengan metode-metode si deban si lakoken, si mengajarken kita kembali untuk mampu menyadari tantangen, tantangen si mbelin. Paksa genduari enda kita mendapatkan suatu tantangen si mbelin, uga maka banci ka kita berdoa syafaat bagi negara ras bangsa kita dengan situasita bagenda rupana. La kin lah ngenca hanya di awal-awal mbarenda, di awal-awal mbarenda makana rusur kita ertoto, "Tuhan, jauhkan COVID-19 ini." Kita taat peraturan man pemerintah. Tapi ketika sudah hampir 1 bulan lebih, mau 2 bulan enda, tah lanai enggo siinget berdoa syafaat bagi bangsa ras negaranta. E perlu sirenungken e. Ntah paksa awal-awal mbarenda kita berdoa bagi orang-orang yang memiliki suatu kesempatan untuk berada di depan, para medis-medis, para kerina aparat-aparat si bertanggung jawab i bas e. Di awal-awal dulu kita erburak-burak kerina, Tuhan, cakapken ini. Mekuah min atendu nandangi ia, Tuhan, gelah namin enda banci terjadi. La bagi si niarapken kami paksa enda, Tuhan, gelahna kuasaNdu rusur. Bage ninta rusur ertoto. Ketika paksa enda enggo berlalu enda, nandangi 2 bulan enda, apakah pertoton kita, syafaat kita sama seperti yang di awal? Ntah kin kita pe ncedai kerna pertoton syafaat kita yang pertama dahulu arah tindaken-tindakenta? Perpulungen kekelengen Tuhan, arah pekan doanta berngi si pemena enda, si jadi tema utamanta bagi si tema bas berngi enda. Nah, e mekapken ikatakenna temata, sehkenlah pertoton syafaat. I bas enda, kata kami ndai, kita diajarkan tidak egois, tapi kita diajarkan untuk berdoa bagi kepentingan orang lain, termasuk pe bersyafaat untuk para pemimpin kita, man gereja paksa genduari enda, bage pe kerna serayanna, bage pe kerna para pemimpin-pemimpin daerahta, bage pe kerna nandangi teman-teman sapih-sapih kita, bage pe nandangi isi jabunta. Arah enda gelahna kerina kita mejuah-juah. I bas enda, perpulungen kekelengen Tuhan, tetaplah kita kerina ndatken keriahen i bas Tuhan nari. Amin pe situasita la jumpa, tapi bas situasi si bagenda erbahansa kita terus berdoa syafaat. Aku yakin ras percaya, makana kam ketika kam berdoa, mungkin secara pribadi, secara pribadi e pe ilakokenndu kenca enggo dung e, isisipkenndu i je pertoton-pertoton si enggo berupa pertoton syafaat. Ikataken kami bujur, gelahna i bas mulai berngi enda, arah pekan doanta enda, kita terbiasa dengan pertoton syafaat enda. Bage pe ngasup kita ngataken bujur man Tuhan. Ada satu kalimat si banci mengakhiri renungenta i bas wari enda, e katakenna bagenda, "La gia ngasup kita hadir secara jasmani man kalak si deban, tapi bersedialah bersyafaat guna kiniulinna man Dibata." Dibata si masu-masu katana. Selamat pekan doa berngi si pemena i bas wari enda man banta. Dibata si masu-masu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ipeseh kami. Pasu-pasu kataNdu enda gelahna banci jadi gelemen kami. Alu bage Tuhan, banci pakeken kami kataNdu enda. Iinget kami, sebabna kami pe ngasup buat bagin, ngasup ertoto syafaat man teman-teman kami, man kerina keluarga-keluarga si sada kiniteken kami pe khususna. Kerna Kam si ngajari kami, kerna pertoton syafaat kami pe Tuhan, banci idengkehkenNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami mindo penampat man baNdu. Amin. Dage siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si soti langit, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Rusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkutelna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas persembahenta e me, Ibuat i bas Ulangen 8 ayat 10, nina, "Idatndu kai atendu ipanndu, erkiteken si e ngataken bujur me kam man Tuhan Dibatandu, kerna taneh si mehumur si iberekenNa man bandu." Tupung sisehken pengataken bujurta man Tuhan ras kita ernding. Kitab Ende-enden nomor 343, siendeken ayat 1 saja. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Sepaksana kita ertoto i bas pertoton persembahen ras siapaan, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas kursi kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan kami kerina anak-anakNdu. Rehken pertoton siapaan kami man baNdu, kerna notoken kerina ngawan perpulungen GBKP, gelah nggeluh i bas pertoton ras siapaan guna kalak si deban. E maka Tuhan, Kam dage tetap si ngiahken kami, si ngajari kami, gelahna kami kerina ngawan perpulungen ersiapaan guna kalak si deban. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu, bujur, o Tuhanku. I bas paksa enda pe Tuhan, ate kami notoken gelah program kerja tahun 2020 enda alu mehuli banci erdalan, subuk i bas Bajem, Runggun, Kelasis, ras pe Moderamen, gelah tahun peningkaten pengelolaan teknologi informasi enda tuhu-tuhu teridah arah kerina perdalinen program. E maka Tuhan, sampati kerina anak-anakNdu, perpulungenNdu kerina, bage pe kemahenNdu, i bas banci ndalanken program enda erdalan alu mehuli. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu, bujur, o Tuhanku. Paksa enda pe Tuhan, ate kami notoken si mada jabu, si si ngikuti kerina kebaktin pekan doa berngi si pemena enda, man kerina anak-anakNdu si ngikutisa pe Tuhan. Kam dage si masu-masu kerina kecibal geluhna, tetap ipake Tuhan maba pasu-pasu i bas kegeluhenna. Pasu-pasu Dibata pe tetap pendahinna, kesehatenna ras kerina isi jabuena. Alu bage Tuhan, banci kerina anak-anakNdu si ngelakoken pekan doa berngi si pemena i bas wari enda, kerina lit i bas sehat ras mejuah-juah. Bage pe Tuhan, iatekenNdu ka, gelahna pepagi wari pe tetap denga ia ngelakokenca bagi si ngena ateNdu. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami i bas paksa enda, nandangi kerina perpulungenNdu, si genduari enda subuk lit i bas keadaan sakit penakit, subuk i bas ia ndahiken pendahinna, subuk i bas kerina perbeben si turah arah erbagi kerina dampar geluhna, baik arah anak jabuna, arah perbulangen, ndehara, anak-anak, subuk i bas sangkep geluhna pe Tuhan. Tetap ipegegehiNdu ia, ras ibereken Tuhan serpang pulah i bas kerina perbeben kegeluhenna. Subuk i bas ia ndahiken pendahinna Tuhan, bage pe kerna perputaren ekonomina, usaha-usaha si ilakokenna. I bas si enda kerina Tuhan, Kam dage si masu-masusa, khususna i bas situasi si bagenda rupana, erkiteken COVID-19, bage nge lit perpulungenNdu i bas keadaan sakit penakit, i bas keadaan ekonomi si lemah, i bas keadaan jabu si mungkin i bas paksa enda pe lit i bas turah perbeben. E pe Tuhan, Kam dage si mpegegehi kerinana, amin pe la banci kami pedempa ayo kerinana. Tapi tek kami Tuhan, i bas kerina perpulungenNdu enda, banci tetap ngaloken dingen ngataken bujur i bas gelarNdu, arah kerina kai si enggo ialokenna i bas Kam nari. Ngasup kami Tuhan, dalanisa wari-wari kami. Sipindo gegeh gelah ngasup kita ndalanken sura-sura Dibata i bas kegeluhenta alu ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 360, siendeken ayat 1 saja. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Mari radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami maba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dulu si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari si mere gegeh man bandu, guna tetap tutus i bas kiniteken ras i bas kerina dampar geluhndu. Tuhan si mere gegeh dingen si ngampang-ngampangi kam, ku Ialah kam ernalem, Ia si nempati ras meriah ukurta. Puji Ia alu ende-enden si meriah. Amin. Amin.